Halleluiah. Halleluiah. I lungsim khempeuh tawh Topa phat khawm ding hang. Lungsang thei khempeuh Topa phat khawm ding hang. Amen. Lungsang thei khempeuh Topa min phat ta hen. Phatna la sa ta hen. Leitung mun khempeuh ah kizel hen. Leitung mi khempeuh tuihual suangpi sung phatna la sa ta hen. Leitung mun khempeuh ah kizel hen. Gualzawhna tawh a thokik zo hi. Satan tung gualzo khin zo hi. Sihna hell pan ka suakta zo hi. Tawntung nuntakna ka ngah zo. Jesu hangin phat khawm ni, lungsim khempeuh tawh. Amen. Suaktakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Suaktakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Topa mai-ah a pan a pan phat khawm ni. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Amen. Yeah, pan a pan. Lungsang thei khempeuh Topa min phat ta hen. Phatna la sa ta hen. Leitung mun khempeuh ah kizel hen. Leitung mi khempeuh tuihual suangpi sung phatna la sa ta hen. Leitung mun khempeuh ah kizel hen. Gualzawhna tawh, gualzawhna tawh a thokik zo hi. Satan tung gualzo khin zo hi. Sihna hell pan ka suakta zo hi. Tawntung nuntakna ka ngah zo. Jesu hangin suaktakna tawh, suaktakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Suaktakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Topa mai-ah suaktakna tawh, suaktakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Suaktakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Topa mai-ah suaktakna tawh, suaktakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Suaktakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Topa mai-ah. Khut beng khawm ni. Hehpihna tawh kim Topa phat khawm ni, i lungsim khempeuh tawh. Amen, amen. Nang tawh kalsuan peuh leng na khempeuh pai lua. Lungnop suahtakna om nong ompihna sungah thumna tauna om nawn lo. Haksatna teng tuisuak zo Jesu hangin. Tualniamna pan nong lamto, gualzo pen sang gualzo pen, a sang pen na hong tonpih Jesu. Mun khempeuh na khempeuh ah hehpihna tawh lim le. Amen, amen. I lungsim khempeuh tawh Topa phat khawm zenzen ei maw. Nang tawh kalsuan peuh leng, nang tawh kalsuan peuh leng na khempeuh pai lua. Lungnop suahtakna om nong ompihna sungah thumna tauna om lo. Thumna tauna om, Jesu sungah thumna tauna om lo. Haksatna teng tuisuak zo. Kha pen ah thumna tauna om lo. Thumna tauna om nawn khempeuh na khempeuh ah, tualniamna pan nong lamto, gualzo pen sang gualzo pen, a sang pen na hong tonpih Jesu. Mun khempeuh na khempeuh ah, thumna tang lam lo. Thumna tang, i thumna tang khempeuh Jesu suaksak khin hi. I haksatna khempeuh Topa'n tun suaksak zo. Amen. Thumna tauna om nawn lo, haksatna tawh tui suak zo. Thumna tang lam lo, i lungsim khempeuh tawh huan kai kawm ding. Amen. Amen, amen. Haksatna tawh tui suak zo. Ka vei lai, ka vei lai, thumna tang lam lo. Thumna tauna, hey, hey, amen, amen. Na tawh tui suak zo, Jesu hang, hey. Tualniamna pan nong lamto, gualzo pen sang gualzo pen, a sang pen na hong tonpih Jesu. Mun khempeuh na khempeuh ah, tualniamna pan nong lamto, gualzo pen sang gualzo pen, a sang pen na hong tonpih Jesu. Mun khempeuh na khempeuh ah, tualniamna pan nong lamto, Topa kawm hi. Tualniamna pan nong lamto, hey, hey. Hong lamto Topa hi. Hong tonpih Jesu ka vei lai. Mun khempeuh na khempeuh ah, tualniamna pan lamto Topa kawm hi. Tualniamna pan nong lamto, gualzo pen sang gualzo pen, a sang pen na hong tonpih Jesu. Mun khempeuh na khempeuh ah, hehpihna tawh dim le. Yeah. Yeah. Amen, amen. Yeah. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tualniamna pan hong lamto Topa, amen. Tua hong Topa hong itna, hong hehpihna, a bei thei lo itna, a bei thei lo hong hehpihna hi. Tun i lungsim khempeuh tawh Topa hong hehpihna phatkhawm lai ding hi hang. A bei thei lo hehpihna le itna in kizom den a, zing ni suak bang in thak den a, ni a suak pelmawh bang hi. Itna kip le hehpihna in mihing tate tungah na bawl lamdang nate hangin Topa na kong phat uh hi. Leivui panin nong lamto a, nimphual panin nong domto hi. Pahtawina le minthanna tawh ka nunna nong hisak hi. Nang na hoih hi, nang na hoih hi, nang na hoih hi, na itna kip tawntung hi. Na kilawm hi, na kilawm hi, phat dingin na thuman hi. Nang tawh kibang om lo hi. Nong lahsa thu, nong lahsa thu lamdangte ka zai om mawk thei kei hi Topa. Oh, amen. Halleluiah, amen. Itna kip le hehpihna in mihing tampi tungah na bawl lamdang nate hangin Topa na kong phat uh hi. Amen. Leivui panin nong lamto a, nipuak panin nong thongto hi. Halleluiah. Pahtawina le minthanna tawh ka nunna nong hisak in. Nang na hoih hi. Nang na hoih hi. Nang na hoih hi. Na itna kip tawntung hi. Amen. Na kilawm hi. Na kilawm hi. Phat ding na kilawm. Amen, amen. Itna kip le hehpihna in mihing tate tungah na bawl lamdang nate hang. Topa, nang kong phat uh hi Topa. Hey, hey, hey. Leivui pan nong lamto a, amen. Oh, nang nong lamto hi Topa. Nipuak pan nong lamto hi Topa. Hey, pa in nong thongto hi. Halleluiah. Pahtawina le minthanna tawh nei lo hi. Guptuam nei lo hi. A kicing itna, nong itna, banlah nei lo hi. Sanlah nei lo hi. Lamdang lua hi nong itna, nong itna hi. Topa nong itna theidan nei kei, nong itna guptuam nei kei. A kicing nong itna hi Topa. A kicing nong itna hi Topa. Nong itna banlah nei kei. Nong itna sanlah nei kei. Nong itna kote kicing hi. Nong itna kote kicing hi. Nong itna. Topa nong itna lian lua hi. Khempeuh tawh uan khan ding hiam? Topa hong itna hi. Tua hi ka nuntakna bulpi. Amen. Ka thahatna ka, ei, lungsim khempeuh tawh uan khan khawm lai ding. Topa hong itna bulpi. Topa hong hehpihna. Amen. Amen. Halleluiah. Oh, ka thahatna. Ka thahatna ka la, tua hi ka nuntakna bulpi. Amen. Tua hi ka nuntakna bulpi. Amen. Ka thahatna ka, i lungsim khempeuh tawh uan kigup tuak ngei lo hi. A kicing itna, Topa hong itna, deidan nei lo hi. Gup tuak nei lo hi. A neu pen pan a kipan lian pen dong huam. Topa hong itna, a kicing Topa hong itna hi. Amen. Topa hong hehpihna nang kei a ding kicing hi. Amen. Amen, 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 amen. Nong itna kei a ding kicing hi Topa. Nong itna kei a ding kicing hi Topa. Gup tuak nei lo. A kicing Topa nong itna. Sala nei lo. Amen, amen. Amen. Nong itna deidan nei lo hi. Gup tuak nei lo hi. A kicing itna, nong itna, banlah nei lo hi. Sala nei lo hi. Latang lua hi. Itna Pasian. I za itna nei pa. Khut beng tawh buak khawm ziazia ding. Amen. Amen, amen. Amen, amen, amen. Halleluiah, amen. Nuam ung ei. Nuam ung ei Pa. Nong itna ko a ding kicing hi Topa. Nong hehpihna ko a ding kicing hi. A neu pen pan a kipan lian pen dong kicing hi Topa nong hehpihna. Oh, ko a ding kicing hi Pa. Oh, kicing hi Pa. Lungdam ung Topa. Nong itna in deidan nei kei. Nong itna in gup tuak nei kei. Nong itna in Topa kicing hi Topa. Nong hehpihna in kicing hi Topa. Nong hehpihna sungah na tate nong kaikhawm man na tuah lungdam ung Topa. Nangmah nong hehpihna thu hong telsak semsem in Topa. Nangmah nong itna thu hong telsak semsem in Topa. Ka sung hong nungtasak in Topa. Hong gamtang khiatsak in Topa. Oh, lungdam ung Topa. Nong ompihna sa tungah nuam ung. Ka neih lai hunte zong Topa nangmah khut tung ngap lai ung ei. Na zia na tung bang kalsuanpih lai ta in. A thuk zaw nangmah hoih na musak lai ta in. Na vangliatna musak lai ta in. A siangtho kong muak lai uh hi. Nangmah nang sem lai ci. Jesu min tawh thu kong en khawm Topa ka Pasian aw. Amen. Tutphah gual phot ni maw? Hi na, a mailamah zong khangno a tha zaw deuhte hih lai munah zong pulpit tungah kitu thei hi ci Jesu min tawh kizawn nuam hi hang. Hehpihna tawh na ngei ah mate tutna awng a le khut hong lamsak unla, usher team te in ah hiah tutphah na piaksak un. Nu Cin Lek ngei ah khat awng ding. Tua khit ciangin ah hiah Huaitawng, hiah Singtawngte ngei ah zong mate. Singpiang. Singpiangte ngei ah zong nih awng lai maw? Halleluiah! Halleluiah! Topa hoih hi! Topa hoih hi! Topa hoih hi! Hehpih Hehpihna hong hilh, gamtatna pha ci-in ah cialpi. A li veinate Topa in ah eite hun hoih manpha hong pia in ah hong zangsak lai ahih manin ah tua i biak Topa minthang tawntung ta hen. Pawlkhat ten ci e maw, Malaysia cialpi tam lua ci e maw. Hi ta leh zong Pasian phalna om kei leh eite na i bawl theihna hang om lo hi. Amen. Tua khit ciangin ah a lunggulh a dangtak om lo hi leh zong mate, hong lem lo thei hi. Ahi zongin ah Pasian in ah lunggulhna dangtakna eite sungah hong guan in ah hih zahzah Topa in ah mite hong puak veve hi. Amen. Tua ahih manin ah na lunggulh na dangtakna mah bangin ah Topa Kha Siangtho in ah nang tungah kei tungah na hong sem ngiat hen la. Amen. I muh ngei nai lo thuphate, i zak ngei nai lo thuphate, kha gam sungah ahi zongin ah, taksa gam sungah ahi zongin ah Topa in ah a thakin ah ngahsak ngiat ta hen. Amen. Tua ahih manin ah tukum ah i thubulphuh mate, maipha ngah nu ka hi hi, pasalten maipha ngah pa ka hi hi ci ni maw. Maipha sungah ka kalsuan hi, ka maipha ngah hun tung den hi. Khat vei lian ci khawm ni le, one, two, three. Maipha ngah nu ka hi hi, maipha sungah ka kalsuan hi, ka maipha ngah hun hong tung den hi. Amen. Topa maipha hangin ah eite na hih lai munah a tung thei hi hang. Amen. Tua ahih manin ah tusun in ah siapa in ah hong cihsak ahi mate, hehpihna. Hehpihna khat vei ci khawm, thum vei ci khawm ni maw. Ka thangah mahmah pen bang hiam cih leh, en hehpihna khawng i gen ciangah pen, siapa cih takah mate, thadah ding khawng mate kingaihsun e maw. In a nop takah om ding cih khawng bek kingaihsun in ah. Ahi zongin ah siapa in gen ciangin ah a thakin ah hong telsak beh e maw. Tua ahih manin ah tua pen nuntakpih ding hi hang. Amen. Tua pen bang hiam cih leh, hehpihna in hong hoihsak a, hong thahatsak in, hong gualzawhpih hi. Amen. I ngah dia. Thum vei ci khawm ni le, one, two, three. Hehpihna in hong hoihsak a, hong thahatsak in, hong gualzawhpih hi. Khat vei lai. Hehpihna in hong hoihsak a, hong thahatsak in, hong gualzawhpih hi. A tawpna, hehpihna in hong hoihsak a, hong gualzawhsak in, hong gualzawhpih hi. Amen. Tua pen nuntakpih ngiat ding hi hang. Amen. Hehpihna tel semsem, hoih semsem ding, Jesu mel sun semsem ding. Amen. Hehpihna tel semsem, i ngei-a ten hong thuak lah semsem cih pen man lo e maw. Amau sep tang teng en sem leu zong man lo e maw, tua hehpihna man lo ahih manin ah hehpihna a zat siam ngiat dingin ah Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. Siapa gim lo kha leh dingsak nai kei ni in ah mate, siapa pen ka zang pek pan a hong tai zaza hi in ah. Amah pen dingsak nai kei ni in ah, hih cialpi hun lina sungah khat vei kong kihelna hi a ci i om a leh hehpihna tawh hong dingsak un. Tuzan a ka khat veina hi a ci i om a leh maw, kisuang lo takin ah hehpihna in lap lai hi. Amen. I om dia, khat om ei leh khut lapsak aw leh lawm. Khat bek maw. Ni, Siama Niang tawh, ciang a ia Kham tawh hong dingsak pah aw leh. No zong hehpihna in hong huam lai ahih manin ah mate. Pasian mite aw, thupha ngah ta in ci-in ah khat vei thupha paikhawm ni ei leh, one, two, three. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Amen. Lungdam ei leh, na tusak kei aw leh. In ah, hun dangte i pai ma in ah, thuzaksakna khat deih pak ning in ah, maikal ciangin ah nupi tintan om maw, nupi tintan om in ah, ka theihkhialh kei leh 11, 12, 13. Ai, aw, 10, 11, 12 maw. Hi in ah, hun thum kinei ding a, tua hun sungah mate nupite a kihel kim dingin ah Jesu min tawh kizawn nuam hi hang. Nute ni ciang ni khawm ciangah pen 200 pen kicing ngei lo e maw. A hangah pen tintan ciang 30 khawng bek kipha e maw. Tua ahih manin ah nupi khempeuh hong picingsak nuam hi hang. Amen. Tua ahih manin ah kihel kim sawm, kihel kim ni, off day ngah lote in zong off day ngen un la. Amen. Innkuan sungah khuahun a bawl nupite cih mah bangin ah khuahun bawl siam ngiat nangin ah tintan kahkah ding hi hang. Amen. Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Tu-in ah Pasian gam a dingin ah neihsa tawh biakpiakna lui nuam ahih manin ah, khangno makai mate, Pian Ding le Thangno in ah khonsak hen la, sumpi apna Sia Thang Ta in ah neihsak hen la, tua hun sungin ah worship team ten Pasian min phatna neihsak dingin ah Jesu min tawh a zawn hi hang ei leh. Khai le lawp mahmahna tawh a gol penpen. Amen. I Topa tawh kilawm hi i cih pen khenkhia ding hi hang. Amen. Nang Topa bangzah tawh kilawmsak na khut sungah na en in, Topan a lungtang kisai nang musak ding hi. Amen. I vekpi in ah eimah man ap khawm in ah lungdam ko khawm ni leh. Pa Pasian, na min siangtho kong phat uh hi. Tuzan in ah nangmah biakpiak nadingin ah kong keng uh sum le paite a siangtho namtui nong sansak inla, sepna bawlna pan ahi zongin ah Topa ka sum lutna, ka sum nakte uh nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Aw Topa, gah hoih gah pha a gahna, aw nangmah hoihna ka muhna le aw Topa nangmah thu sungah suakta in ah nop ka sak semsemna hong hisak ngiat ta in. Ka khiat ding uh sumte nangman thupha hong hisak inla, a kizat a kizekna nangma itnate kilang in ah, nangma hoihnate kiphawk in ah, aw Topa thanem mite in thahatna thak ngahna, damlo mite in damna a ngahna hong hisak ngiat ta in. Ka piakkhiat ding khempeuh nangma khut kuak mawhna suk ap in Jesu min suangin thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Pasian hong hehpihna thupha kei tung hong tun theihna, ka kilawm lopi hong deihna bang hang hiam thei zo kem. Ahi hang ka upa ka thei hi, ama muanhuai hi, ken ka thei zo hi. Ama tung ka piaksakte zong kem zo ding hi tua ni dong. Pasian gam a dingin ah i piakkhiatna khempeuh Topa minthanna, amah vangliatna i muh semsemna Topa in hisak ngiat ta hen. Hi-in ah tu-in ah Pasian kammal muak nuam ta i hih manin ah, i vekpi in ah dingto ni in ah, mate, i siapa thupha paih kawm in ah, siapa tua kal le nang pai nang in ah, sam nuam hi hang. Bang dan in ah thupha paih ding hiam cih leh, Pasian mipa aw, thupha ngah ta in, hong cidam hong khansau in, Topa Kha Siangtho in khauhtakin zang ta hen ci maw. Tua ngah dia. Okay, one, two, three. Pasian mipa aw, thupha ngah ta in, hong cidam hong khansau ta in, Topa Kha Siangtho in khauhtakin hong zang ta hen. Amen. Jesu min tawh laina ka kipsak hi. Halleluiah. Tukik nei le mi pawlpi bup in ah i kam pan paukhia thupha kipia cih pen zaza ka letkhan leh ka up leh ka kipsak khat hi ngiat ahi ve. Amen. Amen. Lungdam mahmah ngei. Halleluiah. Khatvei i cisa deihna teng khat hawlkhia phot ve ne mate. Dawi bel ci pah ve va dan hi na. Khut na lamto dih va le guai. Hih lamah maw, hih lamah halleluiah ci ding, hih lamah hawlkhia ding bang veng hiam thei kha ngei, hih lamte nawlto ding. Tuate hih lamah halleluiah ci ding. Tuate na nunglam maw, ha, kitum kha lo ding aw. Kitelkhialhna neu kha hi. Ya, halleluiah ci ding. Pat thum pai ding. A nunung penah halleluiah ci a tunglamah deih taka awng ding hi na, khut beng ziahziah ding. Dena na zasan nek bang a lenkhiat hang phamawh lo. A senpi khatte guang kik ding. Lamto vok, hei. Le ding hia? Khat, nih, thum. Cikpi zong lau kente tua. Ciam lo deih tak e. Kho la, kho la, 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 la. Hei. Khat, nih, thum. Halleluiah. Ha, na nungah. Ha, hih lamah. Ha, hih lamah. Ha, hih lamah. Na nunglam. Hih lamah. Hih lai-ah. Hih lamah. Na nunglam. I tunglam. Halleluiah, khut beng awng siasia. Na dawi mel hong bei ta ei lawm na kici maw. Kha mel hong pua zaw deuh ci ei lawm na kici maw. Halleluiah. Halleluiah. Pasian biakpiakna ah a pai tangtang maipha a zongte Topan maipha musa in hong ciahsak ta hen. Halleluiah. Khai le, tunglam en to ni in ah, Pa Pasian aw, na maipha hong musak in ci-in ah thumvei ci ngaungau dih ni, lungsim takpi tawh lamto le, khat, nih, thum. Pa Pasian aw, na maipha hong musak in. Khatvei lai. Pa Pasian aw, na maipha hong musak in. Khatvei lai. Pa Pasian aw, na maipha hong musak. Khutbetna Topa pen siasia ni. Hih Malaysia kong tun ciangah thu tampi ngaihsunsun in ah, a kimante dah kiman a omte sam hang, lauhuai mahmah tawh kibang napi in khuatang a phawk lo a awlmawh lo la hon khat mah na om mawk ai ve. Vak ziahziah lel. Utdana om ngeingai in pawi mah nei ziahziah lel in ah, kikhawmte la kikhawm, a lamte la lam. Tua dana om in bang dan ahi tam ci-a Pasian in hih i gam i lei zong la hi lo a, amau i leitang biakna taktak zong la hi sam lo a, hih ciangin ah kepna ngah i hiam ci-a kum tawn kha tawn ah om kei ta i hih cianga, bang le bang le Malaysia a om buppi in i vekin maipha zong zaizai zo ta kei lehang, a na zong mahmah hon khat om mawk ai ve. A na kap keuhkeuh, a na lam kheukheu, biakinn a na pai tantan, a na hanciam tantan hon khat mah a mun a munah om kawikawi i hih cianga, Sodom le Gomorrah zong mi 10 om leh na hal ding hiam ci-a, tua zah, tua zah, tua zah a cih dana, aina, mi hoih tua zah om leh ci. Egypt gamah kialtunna pana nuntak nading zong mi khat bek hi lel ai. Joseph hanga kialtunna pana suahtakna a na piang hi. Mi buppi zong na hi zaizai sam lo ai ve. i vekpi in ah piangthak zaizai pah saisai ta kei leng, aw, thungen nupite, antang numeite, ahih kei leh a mai-ah a na lamlam nih le thum mah hanga a na nuam tuam veve hi ci-a mu ka hi ve. Halleluiah. I kikhopte zong i vekin lam zuahzuah pah sam lo hanga, a mai-a gual khat gual nih teng mah zong diang lingling hanga, a yang na theih kei uh leh hih takate lamlamna hanga a nungate dawite zong a kihawl khiakhia hi ve. Nuamsa uh e, amau zong lam lo hanga. Hong siang e, ne nuai ciam aw. Tua pen tha ngah uh cih nai pai. Tha ngah kei ciah pah vingveng diu ve. Tua hi cianga zanlam ciang na lam pah kei zong a lamte a en ding beek in ah hong kikhawm hamtang un. Oi! Hei! Halleluiah! Tua ahih manin ah tuni pen tapidaw nuntakna i cih bang hiam cih tua gen nuam ing. Tu zingsang hehpihna a full takin ah full gospel hehpihna, nang peuhmah kihel lo gupna na ngah nang, nang na kihel le sawt zaw. Gupna tawh kisai Pa nasep ahi ve. Nang sep pa lo, nang lam kihel thei lo, nang na kihel nop le nawngkai zaw. Tua ahih manin hehpihna pen Pa nasep bek amen pia dinga hong kikoih ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Hi mai, Topa ka lung a dam lo ve, amen dinga hong kikoih, tua tawh om vivet ding, khuak tawh tuan nawn lo ding. Tua pen piangthak kici ngiat. Amen. Ahi hangin tua hehpihna hanga gupna a ngahte lumzeza den i mumu lususu cih dan hi lo in ah, ut banga gamtat theih nang letmat zong na hi zenzen lo a, tua hehpihna a sang nang le keite pen tua hehpihna enzen in hong thahatsak ding hi ci hi zaw ahi ve. Halleluiah. A taktak ki-en lel le hang, i zuih zek kei leh ci-a awngawngte sang ei hoihna hang hi lo hi a cite ki-en leng hoih zaw lel lai. Ki-en ta kipi ciang kiteh leng maw? I zuih kei leh, i zuih kei leh ci-a awngawngte i et leh, i ette zong tua zahpi na hi vaval lo ahi ve. Pasian hehpihna hang hi ve aw ci-a a na kapkap a, a na lam kheukheuhte mah piakkhiatna zong hoih zaw, biakpiakna zong hoih zaw, hong nel zaw veve ahi ve. Hehpihna in hong thahatsak ahi ve guai. Halleluiah. Pasian hehpihna phatin khut beng ziahziah vo le guai. Halleluiah. Khai le, Johan a lian 15 a neu 5 simkhawm gamgam ni le. Kei pen lenggui ka hi a, note pen a hiang na hi uh hi. Note in kei tawh loin bangmah hih thei lo ding na hih manun, kei tawh a kizomte in gah tampi a gah ding uh hi. Halleluiah. Jesu ngiat in ah kei lenggui hing, lenggui lo neipa pen ka Pa hi, kei a lenggui hing, no a hiang na hi uh teh, tua bangah hong kizomsak, hong ki-connect-sak, hong kizom ahi ve. Ahi na, tua ahih manin kei a lenggui le a hiang no i kizopna a man mahmah nak leh hing ding, hiam ding, limci ding. Amen. Halleluiah. Tua ahih cianga Pasian tawh na kizopna hiah tuni-in hong gen nuam ing. Khristian nuntakna i cih pen mawhna bawl loh hi lo. Mawhna bawl loh pen biakna dangten zong mawhna bawl khual hong tuan lo uh amau zong. Bata dangten maw, bata lian dangten, a neuneute bel gen dan hi, biakna lian dangte mawhna bawl khuan amau zong hong tuan lo. Tua ciang mawhna bawl loh ding bekbek i kigen pen bata te a kici, biakna thu kici. Ei pen Khristian te a i pai dan ding, i tai dan ding tua hi ve. Halleluiah. A sia bawl loh ciang pen ei a dia sia niam lua. Na Khristian nun ding pen Pasian tawh na kizopna hi ngiat ding ahi ve. Amen. Halleluiah. Tua ahih cianga Jesu in ah kei lenggui, no a hiang, a hiang le a gui kizom le hing hi, gah hi, nate piang hi a cih mah banga tuni-in i nuntakna pen a kizom nuntakna hi ngiat ding. Hehpihna tawh gupna ngah tek mah ni. ei hoihna hang hi lo ahih manin gupna ngah ding, vantung gam pai ding veve i hi hang i maban kibang lo, i nasep kibang lo, maipha muhdan kibang lo, unau khat veve zong i dinmun i level kibang lo va mawk ahi ve. A hang bang i kizopna danin hong sai ding hi ta hi ve. Amen. Khut beng ciat mah hang, halleluiah ci ciat mah hang, lam ciat mah hang, Topa ci ciat mah hang. Aia, na kizopna a man mahmah nak leh tua a ci veve te le dangah tuam deuh Satan khat ngah ding na hi ve. Halleluiah. Mi tawh a kibang lo nuntakna khat na ut leh mi tawh a kibang lo khat mah om sawm den ding. Mi kikhawm lo nang kikhawm ding. Min thu ngen lo nang ngen ding. Min la sa lo nang sa ding. Min Lai Siangtho sim lo nang sim ding. Mi mawk paupau nang mawk ka kisai lopi mawk paupau lo ding. Mi online tutu nang a hoih bek thei ding. Tang letlat thapai ci dong hi thei lo. Tangvalte zong hoih tak ngaihsun. Na hopih sialsial a, a man den kei numeite gina lo. A man mah ing e ci den kei. Ko tu laitak ka pan thu ngen ding ci hi ven. Ka antan thu ngen ni uh hi ven. Kei ka pan tuang sawl, kei man lo, kei laitu man lo te pawl lim ci ahi ve. Man den kei ci bai thei lo ahi ve. Nong hopih na phumlun senpi ei ci bang na lem. Ko tuni ka nun vak lo ding hong ci. Kei tuni thungetna a pai, kei kikhawm hi veng man lo, kei ka siaten thunget pai ni hong ci cih dan khawngte hoih zaw deuh ve. Man den le ling e. Online hon san koih den ing e. Lem lo. Tua ciangah tuate pen lim ci thei lo. Pasian tawh kizom ngiat ding. Hehpihna sangte pen lususu ding, lum zeza ding hi lo. Thadahna hi lo. Hehpihna a sangte pen Lai Siangtho sim ding. Hong zui vok. Piangthak khat a loh theih loh Lai Siangtho sim, thu ngen, biakpiakna, piakkhiatna, hih teng li limlim a loh theih loh ciamteh. Khristian nuntakna i cih tua teng ahi ve. Mawhna bawl loh cih bel, zatep lo ding, khaini muam lo ding, tuibuk muam lo ding cih kiaukuaute bel, tuate bel mawhna bawl loh hinah bata biakna thu niam lua. Nang bel a pha ah a kalsuan ding thungetna, Lai Siangtho simna. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen na Khristian nun ding hi ngiat zen ahi ve guai. Amen. Amah i la sungah na kha ding huih dikin thu ngen in, a na hi Lai Siangtho sim in ci mawk ahih ciangah, huih dik le an nek pen thungetna le Lai Siangtho a hong gen ahih ciangah, an ne kei in huih dik kei lengah si hi mawk ahi ve. Tua ahih ciangah i kha dingah huih dikna le an nekna pen tuni Lai Siangtho sima thungetna na hi thong ahi ve. Amen. Lai Siangtho pen Timote nihna a lian 3:15 ah, hu a kimuam ci, ei a te bel Pasian lamlahna tawh hong kipia ci. Kawl laite ah moh tuen ci ngiat, hu a kimuam Pasian kammal. A diakin ei piangthakte in ah Lai Siangtho pen Pasian kammal taktak hi ci-a zaza a letkhante hi pha deuh i ve. A dangte in bel Judah mite tangthu hi hong cihsak zia vai ve. En bel Pasian kammal hu a kimuam Lai Siangtho vai ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciangah Hebru a lian 4 a neu 12 ah, lang nih a hiam namsau ci mawk ahi ve. Pasian kammal pen lang nih a hiam namsau cih takte ei theih dinga hong gen ahi ve. Hih lam zong hiam, hih lam zong hiam in ah, hih thei kawikawi cih dana ei theih dinga hong gen hi. Ahi hang a thuthuk ah bang hiam cih leh vangliatna tawh a kidim Pasian kammal ahi ve. Amen. Na vang a liat nop leh a vanglian Lai Siangtho kammal simsim ding. A lulua na vang hong lian ding. Amen. Lai Siangtho kammal simsim khat pen a sungah neih khat nei ahi ve. Kiho leteh amau hong hopihteh i tung pan lelh khat, vang khat om ahi ve. Tua thusim pen action tawh kipia thei nawn lo ahi ve. Amen. Late 119 tang 11na David in bang ci? Topa aw, ci le, na kammalte, na thute ka lungsim sungah ka khol hi. Nang bangzah khol ta, bangzah lot ngah ta? Johan a lian 3:16 lot ngah pha lo a, aksa i neknek zong hampha lai hi ve. Pasian kammal tampi tak na sungah a fal dingin Topan thupha ta hen. Jeremiah lian 20 a neu 9 bang ci ta? Pasian kammal, ci le, ka sungah dim khin ta ahih manin gen loin ka om thei kei hi. Ka sungah bang dim ci ta? Buhsi le aksa ci lo, Pasian kammal. Hambaga bekbek dim ci lo, Pasian kammal. Halleluiah. Dim ahih teh gen loin ka om thei kei hi ci ahi ve. Tun i nute bang, nang mai nipi, mai ciang numei hun a hun hong zang o maw, kici le, nu, ka gen ding thei kei lua ing ci ahi ve. Ahi ding mai ve, om lo hi ven. Na mang gen ding la hi lo cina. Mi na hop sawn ding khat a letkhia a dim kul ahi ve. Halleluiah. Lai Siangtho pen a lot ngah kei na hih ding thupi. Ahi a, a simsim mi khat na hih ding thupi zaw lai ahi ve. I simteh kilot ngah zaizai khol lo hi ei. Ahi a, tua na sim khit kammal limlim na memory card ah kifal cih na theih ding kisam. Gentehna in Topa aw za thei hi aw. Lai Siangtho tua mun khat hong suak ve aw cin a mun a mual la thei khol lo. Hong suak thei hi ven maw? Na sim ngei loh tawh Topa na hopih ngei lo ding. Na simsate bek tawh hopih ahi ve. Hih Lai Siangtho pen lo lo. Hih Lai Siangtho pen na simsa teng bek nang a ahi ve. Sim nai loh teng laibu hi lel lai. Laibu ni zia. Tua ciangah na sim khitte bek zatkhuan ngah na hi ve. Amen. Halleluiah. Lai Siangtho a sim zelzel ut maw, a sim lo zelzel? A sim zelzel e. A hong dektak le a ke dektak. A hong dektak i cih leh na hong lo mawk. A ke dektak pen hong ahi ve. A sim zelzel i cihte pen January kha a deh ni 1 ni-ah khatvei gual khat a sim pen mai kum kum thak kikte sim pan ahi cia. Tua sung biju sungah koih lile ta ahi ve. Sim lo zelzelte bel nu tu zingsang sim hi veng, tuni taklam sim man lo kha hi zen ahi amau. Sim lo zel kha. Tua hoih zaw ahi ve. Tua cia ei i Lai Siangtho hi ho a bang ci hiam en dih ni. Zawsa me mate. A laidal ngeina hiam la thei khang ina. Lai Siangtho sim ngei lo ta laksak tete lemleng lom pai lauhlau ahi. Khut tum ciatcia leng khia lauhlau mawk ahi. Kilem ngei lo. A simsim ta pen vui pian niknek nang ahi. Tua ciangah i Lai Siangtho a thak luat le a mi lui cihna. Hi a lui le a mi thak hi zaw. Hoi! Hoi! Tua inah Lai Siangtho kammal pen na sungah tampi tak a nei ngiat ding. Halleluiah! Tuate Lai Siangtho maw? I lungsim tawh zong kisim thei hi. Aia, paukhia tangtanga na simna sungah vangliatna tampi om ahi ve. Nang kiai ta lecin pau ngiatngiat a na simin tua pen na tungah tua kammal ne kha ngiat ding na hi ve. Amah pau na vangliatna om ahi ve. Roma lian 10 a neu 10 ah kam tawh pulakna hangin hotkhiatna kingah ci ngiat. Halleluiah. Tua pen kha hotkhiatna bek hi lo ahi. Natna pan, zawnna pan, lungkhamna pan, leitung haksatna pan hotkhiatna ahi ve. Paunak 18:20 ah mi khat in a kampauna hanga gilvahna ngah ding. A kama genna hanga nuntakna ngah ding. A kama paute ne kha ding, ci ciangah a hoih pau ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ciang Lai Siangtho pen sim sima pau ngiatngiat a na sim. Tua ciang nasepna gam le i mun zong kipia lo ahih teh Lai Siangtho pen ahi ci dana i tuatte hong tam teltal peuhmah ina en leng kimaingap lo ahi. A yang sim phato, maingap loh ding hi lo, hong gen ni. Khatvei na sim peta tampi na zawh sawm le na thangdah ding. Zong Lai Siangtho sim leng ihmu suak ahi ve. Ihmu thei lo ahi teh cin sim leng la ki-ihmu thei lo ahi ve. Ba mi ton dan. Ihmu thei tuam khak le cin sim leng la ki-ihmu lo. Vaisa mahmah. Tua ciangah na simte pen a veka zawh sawm lo ding. Gual khat hi lai-a mai khat khan khat sim ding, khup ding, zom kha mahmah lo ding. Zingsang na kuan ma na mai phiat samsam ding, en pak ding, mai no khat sim ding, koih ding. Tua danin paipai leteh a nia kha takte hon khat hong cing lel ding ahi ve. Tua na sim pen nang na sungah Pasian kammal a om ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciah Pasian kammal pen lang ni a hiam, vangliatna ci ven maw? I kam pen siang gen leng nin bung ahi ve. Tun zong hon khat na gensiat khit ciang vang tung hi lel nai ve. Tun zong bang cia gensia lo, man nai lo. I man cia hi lel. Oi! Tua cia i kam pen nin bung hi lel inah, Lai Siangtho kammal na simsim teh na kam a sian suahsuah nai ve. Tua Pasian kammal na kam pana simsim naih cianga na kam sungah pen vangliatna om ahi ve. Om ahih cianga tua takte Topa hong damsak oh, tua hong pia oh na cihte direct hong leng hi pah lian ahi ve. Mi gensiat hethat khit cianga thu ngen ni cih zong baih pak sai lo hi. Tengtung lai zang. Tua ahih cianga Pasian kammal na sungah. Tua ahih manin dena i Lai Siangtho simna, lenggui hing, no a hiang, kei lenggui no a hiang kizom. Tua ciah i kizopna bang hi a, Lai Siangtho kammal na simte Pasian aw a za na hi ve. Halleluiah. David in ah Late nambat 5 tang 3-na hong zui va le, Topa aw, zingsang simin ka aw nong za hi. David in ah zingsang simin ka aw za teh Pasian aw ci ngam ahi ve. Nipi ni zingsang bek ci lo, zingsang simin ka aw nong za hi. A taktak, nang aw Pasian in za ding, nang Pasian aw za ding. Tua gel awzakna a ki-connect-na a kizop takteh na nuntakna hing ding ahi ve. Hiam ding na hi ve. Halleluiah. Khristian nun i cih tua hi ei guai, na hoihtak na ngai lai vong gen ding. Amen. Lenggui le a hiang kizom a cih mah bang tun hihte zong a kizom ahi ve. Hih songbuk khaw a kizop nam kei leh singkuang hi le lai. Huaivah khawi nang hi le lai. Hih khai velval mana ging hi lo. A ki-connect ahi ve. Hua meiset pan hiah kizom em ahi phot, tua khit takteh pai hiah kizom. Tuate kizom ahih cianga hong tang connect hiah. Kizom ahih cianga hiah hong ging, aircon in a vot hong pia. A tang, a ging, a kizop man ahi ve. Kizop kei leh ei teng man ve hang, i vekin ui i lum ve hang. A kizop takteh a tang kisapna mun a tang, a ging a kisapna mun a ging, a vot a kisapna a votnate piang ahi ve, a kizopna ahi ve. Halleluiah. Jesu tawh na kizopna a man nak leh na mabante a kisapna mun a tan nading, a dam nading, a lawhcin nadingte nang piang ding ahi ve. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ne guai. Halleluiah. Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. Tua ahih cianga ngai uh, Lai Siangtho sima sermon limci khawng hoihtaka za a, online khawng pana Pasian kammal hoihtaka kigente na zakte Pasian aw za banga na letkhan theih ding thupi ahi ve. Samuel naupang lo mahmah lai ahih cianga biakbuk ah kikoih. Zan ciah Pasian in hopih. Samuel a cih leh aman tua dan za ngei lo. Ahih ciah tai kaihkaih inah siampi Eli kiangah nong sam hi a va cih leh hong sam keng va kileh. Samuel, Pasian in sam leuleu. Nong sam hi Topa aw a cih leh hong sam keng va kileh in. A Aman Pasian aw pen siampi Eli mihing aw dinga zaza ahih cianga Topa lamlahna ngah thei lo. A thumna takteh Samuel a ci takteh siampi Eli kiang nong sam hi a ci leh Eli in thei ta. Aw Topa in sam hi. Tua pan aw na zak lai leh hiah om ing, hong gen in, ci-in ci ahi ve. Tua takteh aman Samuel a ci takteh Pasian aw a letkhan ta ahih cianga Israel gambup a makaih theih nadinga Topa aw a a letkhante kizang thei ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Hih teng pana hong ging pen Thang Khan Thawn aw a na zakzak laiteng na lungsimah suak thei lo ding. Hih pa tungtawnin Pasian in kei tung thu hong gen hi ci-a na letkhan theih leh na nuntakna maban hi ama lim ci ding ngiat mawk ahi ve. Halleluiah. Tuhun pen internet hun hi-in ah Topa aw na zak nak leh i zak nang tam ahi ve. Kaito lehteh om lel ahi ve. Ai ang, ngaihhuai le ngaihhuai lo bel hoih taka ngaihsun ding na hi ve. Tua mawk aw tawh khawngte bel kai mengmeng ding, kikto mengmeng ding. Ai aw tawh khawng tawh hun beisak lo ding. Ei, hih Pasian kammal hi-in pulak ei, ka sungah ka ha in deih ei cihte thek ngai lian ding. Amen. Halleluiah. Tua ahih cianga Lai Siangtho sima tua tete Topa aw nang za, thu ngena, la sa a Pasian i phatteh Pasian in nang aw za, hihte gel a kizom den ding ahi ve. Johan a lian 10 a neu 27 ah ka tuute in ka aw za hi ci. Amen. Nang aw Pasian in za ding hi. Tua ahih manin Pasian tawh na kizopna a man ngiat nak leh hin loh a phamawh ahi ve. Moses Sinai mual tungah sun 40 le zan 40 Pasian tawh va kiho hi ven maw? Thukham 10 lai ven maw? A meh dinga lua pua hi cih khong ki-at lo ahi ve. Antang. Pasian tawh kha khat kihopa mualnuai-ah hong ciahsuk, mipite lakah hong ciahsuk teh a maivun tang hi. Lai Siangtho ah om tektek ahi ve. Vang nei mah hi lo, tang. Hihte dana tang phei. Mosi mai bang om le hong lak phei nuam kai. Vang nei ciang hi lo, tang he lai ve. Bang hang? Pasian tawh sawt kiho lua hi maw? Na pahtawina, na thungetna, na lasakna tamin Topa aw na zakna, na Lai Siangtho simna a tam nak leh a kiho hi mawk lai cianga Mosi a dana a tanpah lela lo hang ama hoihna khat hong zem ding ve. Hong no suahsak ding ve. Calendar le na kum kisai lo ding ahi ve. Kum 70 pha na ban a lut zo lai ding mi om ahi ve. Kum 18 pha a pa sanga teek zaw om ahi ve. Nang dampih lai maw cih kei ama. Kei bang 57 hi na, lawmten zi na nei na hiam ci sa. Hoi! Hoi! Hi mawk hi ve. Lem lel lo maw? Senpi lel mate. Halleluiah. Kimu phetphet khong a bang ci khia i khuaina le ci khong lem lo. Tuma kum 15 lai-a ka kimuhte na no suah zia cia, hih nute nong ci vial ai ve. Me pe mahmah kai ve. Hih dan ding ai ve. Tek tuak si cia sia ci khoi tha dah lua. Sival le bang kiul le. Hoi! Tua cianga hong zui, Thuhilhna a lian 10, a neu 10. Hei mawl napi-in i tat kei leh nakpi-in sat kul ahih manin tat masak ding thupi zaw hi. Pasian in nang pen hei tanga hong gen ahi ve. Na nuntakna pen hei tang. Na hiam mahmah nak leh tun hei mawl in singphuk na sin ngei ding uh hiam? I banbul leng khia dekdek ahi ve. Baih lo i khutbom khong pei gawp mang ahi ve. Hali kei ahi ve, ol lo ahi ve. En in a tunglam khong ki en in kikho dakdak ahi la, i ete dang la tuk thei lo ahi ve. Ai a, a hiam cianga bun zetzet ahi ve. na nuntakna pen Pasian in hei tanga Lai Siangtho in hong gen ahih cianga na maban pen na hiam nak leh bun zetzet ding. Amen. Ka maban ding koi dan a tel thei kei lo sing ka lungzing lua na cih pen mawl lua hi lel a. Pasian tawh kizom lo, sa me kai gawp, kek seu gawp cihna hi ve. Mailam thu ding la gen thei lo. A beisa la thei lo. Mailam thu na gen thei kei zong tu zinga i gen teng beek thei lai le te pha lai. Tha na ngahna ngah mah bang teng a gen thei se kha nge. Tua bang ci maw. Hong zui, a hiam nuntakna, a bun zetzet nuntakna. Tua pen tuni-in ah nang pen hei tang na hih cianga bang tawh kitat ding, na suangtat ding, Pasian kammal, thungetna. Amen. Lenggui le a hiang kizopna, thungetna. Thu ngen i cih pen guai, Kawlta i lak ai diam a ci nuam kai ve. Kawlten zong suhtawng ci mah ai ve. Ngen, ei zenda bek pa ai ve. Pa lam pa lo ai ve. I deihsapna teng kuto den kei ding. Na deih na sapna teng na nget toh det kei pen Mate lian 5 na en le teng Gentile thungetna ci ai ve. Gentile na theih uh na, lawki. Gentile te bangin thu ngen kei un, ta bangin thu ngen un ci. I deihsapna teng kuto sesa den kei pen Gentile thungetna. Tua thu ngen ka cih pen deih teng nget to a, humham zena kut toh det hi lo in ah, Pasian aw nang za ding, nang aw Pasian za ding, Pasian tawh a kiho hi zaw ai ve. Tua pen Isaiah lian 1:18 in gen ai ve. Hong pai un, ci le. Thu kikum khawm ni. Na deih na sapna teng hong ngen ngen un ci lo, kikum ni. Nang zong kong gen nop om, nang a zong hong gen in, kikum ding, thu sung ding a ci ai ve. Tun ei Zomite mo i pi cianga va pai tingteng a tua i mo bawm a kipuakhia cih bang hi lo hi na. I pi khat tawh tun philphel a kipua cih bang hi lo hi na. A khuanlamte va pai in a, a deihna teng uh thu va sung. Inntekte zong tanu tapa teng tawh kikaikhawm in phaitam lamah i se ai ve. Va kikum liliai uh. Hong kuan leuleu a deihna teng uh hong sung. A kuanlamte zong na khawl va le ko zong tawm khat ci. Thu va kikum in, thu sung tuak, thu sung, thu sungsung a tawpna takte tua kitenna hong mian thei ai ve. Topan hong ngen ngen un ci lo in ah, thu sung ni, kikum khawm ni hong ci ai ve. Tua bia thu ngen cih pen tuni ei teng i laih theih zong om ken cin ei pau hi khin ta in, tua mah zang ni in. Ahi hang nang a thuthuk zawn bang a na la ding, thu ngen hi lo in ah Pasian tawh kiho hi mawk ai ve. Halleluiah. Hih dan hi ei. Leitungah kisap bang mahmah nei ta kei leteh Pasian a hopih a hopih nuam ngiat tua hi ei ka gen nop. Na cidam ding, na mapai ding, sum zong nei ding, leitungah bangmah kisap nei mahmah ta kei leteh Topa aw ci teitei ding tua hi ve. Halleluiah. Rom a lian 7 ci uh. A neu 4. Khrist tawh nupa na hi uh hi. Sawltak Paul in eite pen Jesu tawh nupa hi hong ci a, nupa hong gen ai ve. Aina, nupa thu hong gen ding. Nupa pen kingai vive a kiteng i aw, i vek khualeng in. A kimuda kiteng kuamah om lo. A kingai uh hi kei, a kigawm hi na ciang na zuau uh hi. A kingaite mah a gawm nop hi. Gawm ta kei leng na kigawm veve lai ding hi. A kigawm a ahih leh pitek khat le tangval no khat gawm ve. Baih dia tua. Sabel a zong min zo nawn lo dih ve. Ka gen nopna gen ning, kingai a kiteng tek i aw i vekin. Ahi hang i kikhantulna taktak, i kiten tunga kingaihna na sak le hi lo ahi. Hi ci kha ni teh, hi kei ken thei in. Hi lo. I kikhantulna pen i kiho tohtohna, i kizopna, connect, i kizopna ahi ve. I ciah ta dia, i i pai dia, na i sem dia, an ne ni ei, tua ci ni ei, aw, kihoho. Tua teng tawh kizom to a nupa kisuak ai aw. Kiho kei leng ei bang cih ding. Papi pawl, na zite kha khat khawng hopih kei ve. Eh, kha khat tam lua eh. Ni li khawng hopih kei le te a mit uh tol kei ding ve. Tu teng na om dan mansak eng. Phone na sante zong pusuah kul sa khol keng. Amah phone i sante ang kipusuah san le beh ei kul hong kisa lo cihna. Hoi! Hopih mahmah kei leng i zite vuak kul lo sa a ciah ding uh hi le lai ve. Sil dana koih lel le cin mah. Tung mi meih lel ding a. Nupa kip i suahna pen i kizopna kihona ahi aw. A lawmpa Mali a om, a zi Kawlgam a om. A sawtnate kizopna tawm ahihte kikhen hi mawk ahi. Hia la mi bei lo, hua la mi bei lo. Hei hai geu. Kizopna om nawn lo. Tua ciangah kikhantulna baita kizopna ahi ve. Amen. Tua mah bangin Jesu tawh nupa hong ci hi ven. I kizopna bai a, Lai Siangtho simah ama aw na zakte a kizom. Thu na ngette aman nang aw za a kizom. Hih kizopna a man mahmah lenggui le a hiang mahmah kizop cianga hing hiam limci hi mawk ahi ve. Khut bengin na kipsak ziazia vua guai. Halleluiah. Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. Halleluiah. Tuate thu ngen i cih leh thu ngen ngen i cih kibang lo. Thu ngen i cih beh a zenda no khat tua an nek thu nget pak le lupzal khat ngen. Ahi a thu ngen ngen i cih pen lungke lo a Topa hopih detna gen hi zen ahi ve. Tua dinmun na tun dia thupi ahi ve. Tuate maw, ngen ngeungeu sim pian mah a, na ngahte mah zingvai kihawm zo ahi ve. Paunak 31 a neu 1 pan sim lecin thu ngen ngen a ci sin ua le. Kong neih lemon aw. Lemon a cih pen kumpi ahi ve. A nu in thu ngen ngen a kong neih ka tapa lemon aw ci. Lemon pen kumpi. A nu in thu ngen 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 a a ngah tapa pen kumpi khat a piang pah ahi ve. Ei thu ngen man lo a ta nei cianga kawmtum thei khat hong lengkhia. Ka tapa kumpi dinga thu ka ngen ngen le kumpi hong suak lo, humpi hong suak a ci. Ei kikawi phei a ta nei ziaute ei cianga khutdawh cia khat hong lengkhia ngeungau. Hei! Tua cianga hih lai-ah lemon a nu in ah thu ngen ngen a kong neih cia ngen ngeungeu mah a ngah pen kumpi khat piang khek mah ahi ve. I gen nopna bang ngen sim ngeungeu zek mah a na ngahte na khanggui a ding uh hi ding ahi ve. Hih lai pana na vaisenpi nai lo khata ngen sim pian tiuteu mah kitam khama Topan hong za lo hi ve maw cih zah dong mah, Pasian telkhial zah dong mah na nget ngeungeute mah zingvai hong kihawm zo ding ahi ve. Khut bengin a Topa pahtawi ziahziah ne guai. Halleluiah. Ballpen khat deih in kum 7 thu ngen cih bang hi sam lo ahi ve. Kum 7 vilvel thu ka nget, ballpen khat ka ngah hi, halleluiah, cih zong zumuai pian ahi ve. Tua pen thu ngen ta kei leng i lawmta i kawm khat pia kei leng zua lem hi. Na nget sim ngeungeute mah zingvai hong piangkhia ding ahi ve. Halleluiah. Pasian tawh kizopna, Topa tawh kihona, tuate a zang ding ah lenggui le a hiang mah bangin ah a kizom ngiat dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tun biakpiakna. Biakpiakna i cih pen khatna, na pumpi ngiat biakinn na pai pen thuneu lo hi. Tun tua ka gen teng inn ah online pan ngai thei na hi aw. Ngai thei. Ai-a online pana na ngaih leh hih teng pana i mel kimu ngiat a, hih a pai-a na zak kibang lo. Kibang lo. Tuate Roma lian 12 ah hingtang biakpiakna pen biakpiakna sang pen hi ci. Na pumpi ngiat biakinn na tun ngiungeu pen hingtang biakpiakna hi ve. Pasian in thupi sim ngiat hi. Amen. Hong kikhawm cih limlim a thupi lua. A nunggual a hong dak kuau khat zong phattuam a kisa ngiat ahi ve, crusade bawlte. Paden pau pana hong dak zalzalte hong nuamtuam kisa mahmah ahi ve. Biakinn tual khawngah a na kilai kawmkawmte zong hong pai a ciah nuamtuam lailai. Kei hawlkhia se lo. Kha khatte bangah nunggual a lumin na lo zawzen ahi. Hong tungaihte pha zo hi pawt ahi. Bang biakinn tung masasa hoih laklak pah lai zang ding. Mi khempeuh na hoih zaizai dong ei thugente kuan a bang ang mang lai zang ding. Kihoih lai, kihoih zakzak khol lo ahi cia a thugen a kisam hin maw. Khat pana crusade bawl dinga sia khat sam. Sia, ka khua crusade hong bawl lecin a cih leh siapan thu na ngen ngen phot un a cih leh thu ka nget nget tak hun nang hong sam kei nung e. Biakinn kitung nawn lo a. A tuang kipai khak leh a ci. Tua hi cianga biakinn tung cih limlim pen manpha ngiat hi. Late 122 ci vo. Tang khatna, Topa innah pai ni na cih uh ciangin kei ka kipak hi. Koi, koi, kikhawm ni, kithawi nang na sumpi ding e, na puan na Lai Siangtho ve, koi, na manna hia, mawtaw sam khin ka hi, koi, koi, hong tung de bus tung tektak ai, cia. Kikhawm ni ei cia, i kiho lingling, a biakinn tung hi nai lo. I kiho limlimin Pasian in kipak ta ing ci mawk ahi ve. Halleluiah. Biakinn a pai tangtang ahi theih laiteng ahi dinah Topan thupha ta hen. Amah biakinn pai i cih pen mi tawh kipawlkhawm cihna ahi ve. Mihing i cia mi tawh kipawlkhop theih a kul ahi ve. Ganhing hi lo i cia maw, sialtal hi lo i cianga. Ngal banga na khat tat le bel thei khang inah. Mihing i cianga mi mah tawh kipawl theih a kul ahi ve. Halleluiah. Na ngai o. Lai Siangtho sungah Kha Siangtho kibuakna pen Sawltak a lian 2 Pentecost ni khat vei. Sawltak a lian 8 ah khat vei. Sawltak a lian 10 ah Kornelia inn ah thum vei. Efesa khua ah Sawltak a lian 19 Kha Siangtho li vei kibua. Tua laitakah kibua teng Kha Siangtho kibuakna teng en o. A kikhop laitak un cih khawng, thu a nget laitak un, a omkhop ngeingai laitak un cih vive ahi ve. Daikom a din telta laitakin kha tang hi cih khawng om khol lo ahi. Taihtung khat a tu vetvat a Kha Siangtho a tang hi cih bang om lo ahi ve. A lom lakah a kibua kha ahi ve. Halleluiah. Late 133, sanggam banga tutkhopna muna vandaitui kia a khawm thupi sak ahi ve. Kei bek ka hi zong Jesu tawh hi peuh leng pen thalakna zaza man lo ahi. Zaza man lo. Nang kia khawng gammial va pai ding, mivom bengbang lak khawngah missionary va kuan ding. Zomi in a kici limlim nang bek hi ding. Na zak limlim bang lo teng pau hi lel ding. Gammial lakah nang kia va om ding. Tuate thalakna ngai ve. Kei kia ka hi a, Jesu tawh hi a tua ding ngai ve. Hi ei lek khawng a kul lo. Jesu tawh zong hi ding, mi tampi tak tawh zong hi ding. Hi lel lai. Amen. Nupi hai nih tawh khut bet langlang khanga tampi takin beng leng nuam pah lel lai. Hi worship makaite in thei dih veu cin. Mi tawm lua, mi tawm lua mahmah worship makaih zong i cilvat leng lasat kei zo ai ve. Tawm in a hawt lasa nuam. Nakpi takin ka lungdam thei nang ci. Amau i cilvat kala na sa lo mawk ai. Nak tawm luai. Tua ciang nupi naptol nih mai khawng a dian khangkhang khawng nuam. A lom lak mah. Halleluiah. Halleluiah. Ei, tua hi manin ah biakinn pai nuam lote pen bang a gen zen ka hiam cih leh, a khauh luat leh lah na delete pah un la. Han laka dawi lutpa pen a dawi lutna kigen ciat thugen khempeuh in. Puansilh nuam lo hi cih khawng man mah. Suang tawh kisun gawp hi man. Mi zandelh gawp hi man. Awng gawp hi. A dawi lutna gahkhia tua banga kigen. A kei Topa in hong theihsakna khat om kiukiau e, i lawmta tawh kibang lo khat. Han laka om, mi lak ut lo, amah kia om, mi lak ut lo. Dawi lutna gah. Tua ciang a kikhawm nuam lote pen mi lak ut lo hi mawk a cia, dawi lut hi mawk a. Na pa hong kikhawm kei si e a ci leh man lo ci leh dawi lut e. A khauh luat leh na delete kik in la. Mi mah tawh a kipawl thei tanu tapate dingin Topa in thupha pia ta hen. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah vua le guai. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi cianga dena i gen ka maipha ngah hun hi ta hi. Pulaklak hi veng. Koici le maipha mu ding na zon kul ahi ve. Tutu in hamham in kihuathuat in maipha mu cih bang om thei lo ahi ve. Na kizalkhiat kul ahi ve. Khut lap a kul le lam vete, dian a kul le dian om vete, Topa aw khawng na ci photphot ding na hi ve. Sial om kei, om kei hak ge ga cih pen hi thei lo ahi ve. Zong crusade hi zahta ka bawl a om phengphang khat Kha Siangtho in lawng mu ngei ngiat lo hi ngei. A tu phengphang lo hal tua lo a bang, mo bawlkhial bang phengphang a kicial kei khat kha in lawng cih bang om thei lo ahi ve. A mai-a halleluiah a ci zaw deuhte mah hong hi pah ahi ve. Halleluiah. Tua hi ciangah maipha na muh nop leh maipha mu khat om e, Lai Siangtho sungah hong zui vua i deih luat khat hi. Sawltak a lian 13, a neu 22. Ka deih bang a sem ding, ka lungsim tawh kituak mi Jesse tapa David ka mu zo hi. Ngai o, ngai o. Lai Siangtho sungah ka lungtang hong tuak ci-a a cianciat letna a om David ahi ve. Amen. Pasian in David a ette seiuansa mahmah cih kilang mawk ahi ve. Ka lungtang hong tuak pa ci-a Pasian in tuam kawk lian ahi ve. Hih thusim hong gen ning. Amen. Lai Siangtho en leteh Pasian in hong itna i vekin kikim ahih teh hang a tuam lawh deuh mi om hi. Job, Job ah kici ziau lo. Ka midik Job ci tektek ahi. Johan kici ziau lo. A it diak nungzui Johan kici se ve. A dang teng mudah ci at lo hang. Aina, Abraham bang pen, Abraham pen ka lawmpa kici ahi ve. Mosi bang pen midang ahih leh kamsangte tungtawnin hopih. Amah bel direct a ka hopih. Ka innsung thu ama sungah ka ap hi. Tuam neih, tuam lawh, tuam pau om ahi ve. Tua hanga hih lai-ah David pen ka lungtang tawh a kituak ci lian hi. Tua pen bang hang hiam? Tua David min munsak tengah nang min ding ahi ve. Halleluiah. Amah David hi ven, maipha mu mah ke ci kawh, mihing mah hi, ei dan mah hi. Nang zong tua banga lungtang tawh a kituak mi a suak thei na hi hi. Khut bengin na kipsak ziahziah uh. Halleluiah. Tua hi cianga David bang hanga maipha mu hiam ci-a ken ka etteh maipha piaktak zong a sa pha lo kai ve. A hang bang, numei mawkmawk tawh maw hi loin Uriah zi tawh a mu ahi ve. David zong siang gen la. Uriah a sih nadinga sihtana a kuansak amah ahi ve. Mi that, numei, mi zi tawh a mawh. Ahi hang Lai Siangtho in ka lungtang hong tuakpa cia mattan mawk ahih cianga hih pen Lai Siangtho ahih cianga bang hang hiam cih kan kul ahi ve. Halleluiah. Bang hang mawh, ei tong mawhna bawl kha thei mah ni, khial kha thei mah ni, suangsui kha zong om thei mah ni. Ai-a David mah banga maipha mu cih khat nang zong na hih thei ding thupi ahi ve. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni guai. Halleluiah. Ka et cianga ken bangteng mu ka hiam cih leh thu li khawng mu ka hi ve, tampi takte lakah. Late 119 tang 147na ah hong zui le, khuavak ma-in tho-in huhna ngenin kong kiko a, nong thuciamnate hong tung ding lamenin ka om ni lo hi. Ka lungtang hong tuakpa bang hang kici cia Lai Siangtho ena thu ka ngette ken hih mukhia. Khatna, khuavak ma-a Pasian tawh a kihopa ahi ve. Amen. Ka gen nopna, khuavak ma teitei ahih leh zong phamawh kei. Pasian masak ahi ve. Pasian a khatna koih ahi ve. Gender nihna koih lo ahi ve. Gender masa koih ahi ve. Tuate Pasian kingaksak loin aman Pasian ngakkhol, welcome khol ahi ve. Aw, khuavak ma kei hong hopihpa pen milian ding khatin kifite Pasian in a ci na hi mawk ahi ve. Halleluiah. Khuavak ma tho. Tun akasa tama minthang khat maw, wanzi MP khat maw, sumbawl hau khat maw, milian khat peuhpeuh en leteh, galkap bu khat, dahsahkap mu khat, thokha om ngei lo ahi ve. Mihaute tho bai ahi ve. Ei zawnin hong khim guap hiam thei lo. Lawmte tho bai ahi ve. Phaipi khawng bang pai leng mihau mahayawnte tho bai mahmah ahi ve. Puantel 150 man khawng teng denden inn mai khawngah khuavak ma niatna teh peuh tawm khiankhian ahi ve. Mi zawng ai tam i cih leh khang sawma gaih zawh nawn lo ding a nei khin i lawmte tho bai. Lai Siangtho sungah teng en leteh Abraham tho a cih bang ki-at lo. Abraham tho bai a ci ahi. Mosi tho a kici lo. Mosi tho bai a. Gideon tho bai a. Joshua tho bai a. Na ki-at tektek ding. Tho haka peuhmah om lo. Zingsang nai 10in ka muih lialuan a tho hi om lo. Hei! Tua tho bai bel ko han thot thot hang um pak kei mawk ing mah liap. Tun lum nai lo hi lai. Dente an na ngeingai lai. Hoi. Hawh kei a genin gen phawphawt ni. A thawh baih lamin kihanthawn kei ni na, Pasian masa hi ci ni e. Halleluiah. Hei. Tua khatvei khutbetna tawh na kipsak ziahziah ding maw le guai. Halleluiah. A nihna, ka lungtang hong tuakpa bang hanga Pasian in tuam lua hiam ci-a i etteh, Late 119 tang 164na ah, nangma biakna ngeina kipte hangin ci maw, ni khatin sagih vei kong phat hi, ci zen ahi ve. Ni khata bangzah vei phat? Ei ni sagih a khatvei kikhawm in lap lo. A lap lo tata ciah baih nuam. A nunggual a tu-in mi lamlam ta leh tu hi thian, a veih peuh na sang hi thian. Hei! Bangci mawk ding ei paw. I lawmpan bangci a, David in ah ni khata Pasian sagih vei phat hi ci-a, zingsang nai 5 khatvei, nai 8 te khatvei, zing nitak nai 1 te khatvei, nai 5 te khatvei, zan nai 9 te khatvei cih dana nai 24 ah hun sagih vei lan Pasian phat hi ci-a i gamah kum tampi tak khut ka betsaksa ahi ve. Tua pen zong hoih full mahmah ahi ve. Ai ang tu lamlamte Kha Siangtho in hong hilhteh thangkhan thawn aw. Tua sagih cih pen nang sagih cih le kei sagih cih i ganan kibang kei ci ahi ve. Ei sagih cih le Pasian sagih cih kibang. Sagih cih thu pen Hilhcian kha hi ve. Judah mite limlimin sagih cih pen Pasian nambat ahi ve, photphot in. Guk, cheuhtong lung khawng, 666 khawng pen dawimangpa nambat ahi ve, a pongpongin a huamin maw. Tuate gualzawhna nambat ah zong la uh ahi ve. Jordan gunah sagih vei kidiah in ci se ve, Naaman bang. Tuate Jericho sagih vei kimvel ding ci se ve. Aina, sagih vei dong a tu hangin cih khawng, sagih cih pen a zatna tam mahmah ahi ve. Tua ciangah sagih cih limlim pen na ngai o, giat sang tamzaw. Ei ganana giat tamzaw, Pasian ganana sagih sang 10 tamzaw lo. Sagih cih pen a geihsong a sang pen ahi ve. Photphot in maw. Topa Jesu kiangah khat hong pai. Topa, mi khat mawhna ka maisak ding teh sagih vei dong maisak ding ka hiam cih dotna om hi ven maw. Full sa lua ahi ve. Sagih vei tak cih pen full sa lua. Topa Jesu in sagih vei maisak inla a giat veina vik phei in ci lo ahi ve. 70 mun sagih vei na maisak in. A cih teh 77 khangsak dingin tua ciang thuk thei ta a cihna zong hi lo ahi ve. Maisak suaksuak cihna ahi ve. Sagih cih pen amah a geihsonga a zat ahi ve. Ei a bel thum ahi ve. Van i dom ciang zong kha nih thum cia kidom ahi ve. I dom zawh kei leh li nga guk i cih hanga a nambat bek pai, a van pai lo. Sia Kam Hau bangin van dom cianga a nak ot lote a dom lote hi ci ci. Amau dom lo ai cia awng zo ve. A dom taktakte awng lo ai ve. Hi mah ai ve mate. Aina, maih zong i sin cianga, hello, one, two, three bek kici ai ve. Four, five, six, seven, eight, 10 kici ngei lo ai ve. I kitot cianga zong ei Zomite pen a khat veina, a nih veina, a thum veina cih khat a neite i ve. Ei a bel thum, i lawmta bel sagih ai ve. Tua cianga 70 vei mun sagih vei a cih cianga maisak suaksuak cihna hi. Tua ciang ni khata sagih vei kong phat hi a cih pen hun sagih vei, nai 24 a hun sagih vei la hi na hi loin kong phat tawntung hi a cihna na hi ahi ve. Halleluiah. Tua kammal hong zui le, zingsang Pasian, sun Pasian, nitak Pasian, pau sialsial Pasian, mumang pau nangawn Pasian. Hei! Hi mawk e, mumang pau nangawn a Pasian hi mawk e. Ei, mumang pau nangawn a kitawng. Kei bang tentan piapia leng ka tate tawh ka pai khop lai uh a, pa, nang zante tentan piapia nai mawng ci. Amah ei sunte kigim luai cia, zan ihmut cianga a khatna ah khawng kici cia cia. Kei bang tun ni 20 khawng a cing hi ta. Ka ihmut loh sung Topa hi den. Thu gen, thu ngen, lasa, phatna zong no phat tantan mah phat. Hi mawk ai ve. Thusia peuhmah hi America ta a lut man dek sua hi lo. A hoih lua zong hi lo, lut man lo. Mi zong a gensia nuam hi lo, man lo. Amah mi gensiate pen mi hoih lo hi lo, cim lua. Mi gen sawn mah i zak hi vaw, a man diam thei kha. England ten mi gen siasiate man in zato a puak cia ve. Zatui sun. Malaysia Zomite England tung leng zato lung ngeingai ci cia. Ok. Pai dam mai ni mata. Hei! Hei! Tua hi cianga sagih vei kong phat hi a cih cianga hun khempeuh Pasian, ci le? Pau khempeuh Pasian. Hihna khempeuh Pasian. Halleluiah! Halleluiah! David i kammalte en le teh tua vive a pai ai ve. A kammalte zong kammal tuam deuh a manzang ai ve. Topa ka sama cih bang a manzang lo. Nakpi in Topa ka galsapa ci ai ve. Halleluiah. Halleluiah. David a kap hi, tua dan a ki-at lo. A thabei dongin a kap hi ci ai ve. Tawm a khitui luang thitthit cih dan hi lo. A nap tawm khat tolh cih dan hi lo. A thabei dongin a kap hi ci. David a lam hi, ki-at lo tua dan a. A tangguakin a lam hi ci lel ai ve. Lawmpa lam giahgiah lel ai ve. Tuaite dente ei tengin zong i puansuah ni lam ni ci hi lo ai ve. Amah kimangngilh, zaza Pasian koih ai ve. Halleluiah. Pongman hiathiat cih bang a man zang lo ai ve. Tua hanga ka maipha hong mupa cia Pasian in tuam lawhkhiat lenglian ai ve. Tua danin nang zong maipha a mu ngiat dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Khut beng awng ziahziah vua guai. Halleluiah. Halleluiah. Khristian nuntakna i cih tua hi ai. Pasian tawh na kizopna man ding hi ngiat ai ve. Amen. Amen. Tua ciangah amah a pausia ka gilpi aw, ka sin aw, ka lung aw, ka hun tawp dongin Topa aw, Topa aw hi den ai ve. Pasian nak tel ve, Late 84 tang 10na, mun dangah ni 1000 om sang nangma kiangah ni khat tel lian ai ve. Mun dangah ni 1000 sang nang kiang ni khat a cihteh tua mun dang a cih thu na tel ding kisam ai ve. Tua mun dang a cih pen hua dai kawm khawng a gen hi lo ai ve. Hua gampalak khawng a gen hi lo, hua ekbuk pang khawng a gen hi lo ai ve. Mun dang a cih bang leitung vai a nopsakna 1000 a gen ai ve. I telna. Leitung vai a nopsakna pen tom gen pak leng sum nei leng zong i lungnuam mah ai ve. Leitung ahih manin aina sum nei ding, nek le dawn hong hi ding, numei ta dinga pasal, pasal ta dinga numei. Leitung vai a nopsakna. Muhna tawh tourist pai kawikawi ding, khuaval kawikawi ding. Hun nuam khat ci kawikawi ding. Zanvak ding. Hi mah lo maw? Zanvak kawikawi ding. Muhna tawh nopsakna, zakna tawh nopsakna, nek le dawn tawh nopsakna. Tuate bang hi lai? Za mun. Liangko. Mun ngahna tawh nopsakna. A buasia khat hi leng. Aina. Cih. Leitung vai a zakhan theihna, liatna, hauhna, minthanna, nekna, dawnna, numei pasal ahi zong leivai a nopsakna khempeuh 1000 sang nangma inn kongkhak cing piada cokidal. Cokidal kici. Na inn kongkhak kei a nahte kitawm hiathiat ut leling ni khat tua ut zaw ing ci ai. A khiatna bang mun teel loin Pasian teel ahih cianga mun teel lo pan mun ngah ai ve. Amen. Amen. Halleluiah. Leitung teel loin Pasian teel ahih ciang Topan mun teel lo pa mun pia ai ve. Naingan sia bang hang kitawng, mun kituh. Biakna vai hang bang hang a kuakkuak kilem lo, mun kituh. Mun tawh buaite. Mun na deih taktak leh mun neipa Pasian teel in. Saul kumpipa danin bel kisial ngah thei mah, kui tung tuan kei. Pasian koihte kui tung ai ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih cianga aman leitung teel loin, mun teel loin, Pasian teel ahih ciang Pasian in David pen a kumpi tokhom kip. Ama ciang bek kip lo, a tapa Solomon ah khang thupha ngah ai ve. Khang thupha ngah ding mi haksa mahmah ai ve. Ka hauh lai a ci khawng a tam mahmah lel ai ve. Ka pianthak lai a cih dan. Via vua zen. Ka mawtaw neih lai uh a ci khawng a tam ai ve. Tua ahih cianga aman khang thupha ngah. Pasian teel. Maipha a ngah dan. Khua a muh nawn loh dong ci ai ve. Kumpi ahih ciang maw. A kumpi gam kip ahih cianga Saulte khawng a khansih mang ai ve. A teek dong kumpi suan tam het lo, om lo. David a teek khiukheu khua a muh nawn loh dong kumpi sem. A tapa Solomon a khut a ngak ding cianga zong mu lo ah ahi ci ngak phei tua banga. hi in. Israel gama nungak hoih khat tengkhia un, tua pen a zi dinga pia uh cia ve, a khua dam lua cia, blanket tawh kingah lo ai cia, tua pia uh. A teek khit nunga Pasian in nungak no khat tawh hehnem lai ai ve. Ei sami hiathiat ngah nai lo. Zawl la dawng sawmsa ong leng nai lo. Hoi! Jesu nangawn David suan kici tektek se ai ve. A hamphat dan. Amen. Amah bek a hin lai-a kikhual lo, a sih khit teh khual lai ei Pasian in. A tapa Solomon in a zite milim pasian teng hong biakpih mawk ahih ciang Pasian na kheh lua. Na pa khual kei leng aw. Na pa David ka khualna in nang khang hong hih lo ding. A si khin nangawn khual lai hi ve. Ei hin kei a i kisah kei zong kiphawk lo bang ci-in. Tua hi ciangah ka lungtang hong tuak pa kici hi ven. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang leitung teel peuhmah lo Pasiante, tuni khangnote, hiah Malaysia vak leteh na teel ding om inteh. Na khuaval deihna khop om inteh, a nopna mun zong hi mah. Na khempeuh ah nek le dawhna kipan a nopna mun hi. Ahi hang biakinn mah Pasian mah delh tangtang, teel tangtang in. Mun hoih hong pia ding i Pasian hi. Tun zong hiah Malaysia na nasem tek ve vawle. Na nasep uh a kibat lohpi. A hoih zaw deuh om a ve, a hoih lo om ahi ve. Pu gilo om a ve, pu migi om ahi ve. Sum ngah lo, a kikhem zong om ahi ve. A hoih taka ngah, a pute it om ahi ve, a pute hawlgawp om ahi ve. Mun hoih om ahi ve. Khulehla kei a, tol kei a sepna zong om ahi ve. Aircon nuai vot seuhseuh a sepna zong om ahi ve. A dan kong ette tua dan ahi ve. Mun hoih na deih leh Pasian teel in. Halleluiah. Halleluiah. Tua ka genteh tapa taimang tawh gen pahpah ka hi ve. Tapa taimang pen mihaupa kiangah va pai in. Mihaupa, vok cin ding a om na, ci-a vok cin tektek a dawp hi het lo hi ei, na ngai o. Vok cin tektek a dawp hi lo. Mihaupa zong hau ci ven. Nasep gan khawi long vok bek nak bang nei sam ding. Vok tal khat khawi in hau cih bang zong thei lo. Vok no nih khawi in sipua zi cih dan om thei sam lo. Sipua zi tawng cian sam e, vok no nih khawi cih dan om thei lo. Hau ahih leh ganhing veve le zong a bawng a sial a tua keel khat zong om sam lo dia, a namtui zaw deuh tua vok netna sang. Keel khawng namtui zaw deuh dia ve, a namsia veve lakah vok netna sangah. Tuate hau a cih khit nungsang internet tawh nasepna, company a nasepna, aircon nuai a nasepna, mun hoih mihaupa hi ven, zum lianpipi a nasepna zong a nei kei. Ahi hanga mihaupan tua tapa taimang pen ama omdan kei khata a omdan pongsan a nasep a piak ahi ve, na tel kei leh. Amen. Amah pa kiang pana taikhia mang hi mawk ahih ciang thu la ngen ngei lo, la kikhawm ngei lo, sumpi la khe ngei lo. A kai kheng khang. Aina, a samteng kizial san thelthal. A mihnai khut tum cia khat pha. A lawngpen taw vang, a pheituam sungten vang, a sunga taw vang thum. A pheituam sungten vang a kal kitat ci lai ve. Lingkhei tawh kipeh kik ci lai ve. Ap kheng khanga va paina, mihaupa, nasep ding na nei na, a va ci leh mihaupan en pah inah, a khepi muk pan a lu zang dan, aw, om mah e, nang tawh kituakte om e, vok va cing o, a kici ai. Amah vok va cing o, kici leh a pongsan a nasep kipia ai ve. A taimang ta teuta zong aina, iPad khat tawh pai sinsen ding, hih dan khat inah necktie thuah ding, coat tawh sinsen ding. Mihaupa, good morning. Khua mial te le good morning. I theih pen hi ven bang nuih sese lo ding. Hello, hello. Mihaupa, how are? A Luseite koi le maw. Good morning. Bang ci, nasep ding a om na, va ci leh, hih bang sinsan khat in nasep ding va om ci mawk leh, en ve vua, hih bang khat vok va cing o ci ding a na huai peuhmah hi ve. En ve. Um lo maw? Lemlel mate. Senpi lel lo maw? En ve uh, hih dan khat vok cing ding cih pen a na huai mahmah maw kai ve. Hoi! Hoi! A hau Pasian a bia ihi hi. Biakinn i pai sialsial pen maipha a zong ihi hi. Na omdan zui-a Pasian in nasep hong pia ding ahi ve. Na khutlap dan kisai, na thunget dan kisai, na tut dan kisai, na thungaih dan kisai, amen na piak dan kisai, na Lai Siangtho Pasian kammal na seihuansa dan kisai, na sammet dan, na puansilh dan, Topa mai-ah nasep hoih zui dinga na kithawi zui-a Pasian in nang hih lai-ah om o bawi hong ci ding ahi ve. A nunggual khawng om ham duaiduai thu la ngei lo, vok va cing o. A nawl lam hong kikoih ding. Tua cianga a hau Pasian a bia hi. Nasep tampi tak a neih Pasian a bia hi hi. Tua ahih manin David in ah mun teel loin Pasian teel ahih manin mun ah a om i Pasian, Pasian in a koih ngiat hi. Halleluiah. Khut bengin na kipsak ziahziah vua le guai. Halleluiah. Topan minthanna le pahtawina tang ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin David i kammalte pen Pasian maipha muhtak mahmah mawk ahi ve. Ni khatin sagih vei phat hi. Khuavak man Topa, nang hong ngak khol khin ta hi veng. Mundang sang nang kiang ut zaw ing. Sakhi in tui lui tul lang sia nang hong lunggulh ing. Pasian a dangtakna mah pau ngiatngiat mawk hi ven. Ka lung hong tang hong tuakpa a kici mah kei ding maw guai. Halleluiah. Sap tuam deuh khat, kep tuam deuh khat. Nahum a lian 1 a neu 7 nisima i gen det hei, Topa hoih hi. Tua ciang bek la, amah a beel mite kem hi ci lo, limtakin kem hi. Na inn sungah i nate i vante pen i kep leh limtaka i kep om ahi ve. Beel puansia khawng, sumbawm khawng kikoih letlat khol lo ahi. Kem bel kem hi ve. Aina, na kep om in limtaka na kep om ahi ve. Limtaka kep namte pen a beelte ahi ve. A zongte ahi ve. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Tua hanga David tungah Pasian in interview khat bawl pai ve. Hei, David, ka lungtang hong tuak ta ci ei. Ni khatin sagih vei. Mundang teel lo, kei hong teel. Ni khat kei hong teel. Keimah hong masak den. Khuavak ma kei hong phat khin. Na hih maninah tun na deih khat gen o, ci ta hi ve. Tua thupi ahi ve. Na deih bang hia bawi cih dotna hong pai ciang vaihawm nop ahi ve. I sial nget toh keite haksa ahi ve. Hong kidong ding lamah thupi ahi ve. Amen. Na deih gen o, a cihteh David inah, Topa, kumpi ang koih na hihteh ka deih nong piak ding leh galkap tampi tak, kumpi mawk ahih ciang maw, khe galkap, leng galkap, sakol galkap hong pia in. Tua ciang inn zong khuapih ta sang a hoih zaw deuh khat hong pia in. Kumpi mawk ka hih manin kumpipa inn cih pen a hi thelthal hoih lo hi. Mawtaw zong a sawnsawn pawl hi loin, a hathat hong pai vivo cihte pawl hi loin ah, i tuan ma a pai theite. Tua la kibung zel. A hoih lua ci mai ni. A hoih lote cin. Leitung na teng ngen kei ding ka sak leh leivai khat zong ngen lo mawk ahi ve David in. Kei ut nong gensak leh haksa kei Pasian aw. Na biak na tau mai-ah sun le zanin kawlgit le phialphiahte in na min hong phatphat hi. Vasa in hong bawl in, kawlgit in hong bawl in ci mawk ahi. Naupang khat kawlgit ut cih pen a lendan khawng sitai cih khawng ahi thei mai ve. Kumpipa viavua khat pen vasa ut ing cih khawng pen haivai pen pan mahmah mawk e tuat leng. Lungsim siavuante kep bawk a mihai zatui sut ding pawl hi na. Khuak zatui khaw. Ai-a, i lawmpa bel na khapil mahmah ahi ve. Vasa a gen nuam hi lo. Biakna tau mai-ah kawlgin le phialphehte na min hong phat a cih takteh na min hong phatphat pa hong hisak in ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tua hangah a zakhang tektek, a gamzai tektek, a maban limci tektek mawk ahi ve. Ute naute, na kizopna lenggui le a hiangte ahih manin ah David Pasian tawh a kizopna copy in tunin tha a kipia i hi. Tua tawh hong nusiat ding ka hi hi. Amen. Tua ahih manin gupna ngah tek hi mah hang, hehpihna hi, ei hoihna hang hi lo hi. Vantung gam zong tung tek kha mah ni. Aia, lei-a om lai i cianga Pasian itna sunga om veve i hih teh hang, i maipha muhdan hong kibang lo ding. I maban hong kibang lo ding. I dinmun, i level hong kibang lo ding. Bang hang? Maipha mu zaw deuh mah, a hiam zaw deuh mah, Pasian a ci tenten zaw deuhte mah nuntakna maban hong limci ngiat ding hi guai. Tua dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah maw le guai. Halleluiah. Zo ving ei. Na zakzak nop lai uh pen ka lungkim lo zaw ai ve. Bang hang? Sia Thawn, tua na gen teng ka khantawn uh sikhop nung ei, khawl ta uh nong cih ding uh den bek a. Zuih sawm se lo na uh hiam? Ci ci mawk in ah. Tua teng hehpihna sunga a om, hehpihna tawh gupna ngah nang le keite pen a kizopna a man ngiat dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Bang la sa leng kituak pen ding a le. Tua tawh kituak in ah, pai vo, la sa ding in ah thu ngen khawm ni in ah. I vekpi in i ki-ap ding a, kei a ding zong hong ngetsak un la, kei zong pawlpi a ding ngetsak ning in ah. A nunung penpen a khupna ding ah church pastor in ah, khulseih khakna tawh hong nei ding hi, thunget zialna maw. Nang bang kua dang om lo hi cih sa ni maw. Pasian liansak ni. Pasian phat khawm ni. Na kizom in Topa tawh. Amah lenggui hi, ei a hianghiang, na khut na lamto in. Amah tawh na kizom in. Na nuntakna hong hing ding hi. Na nuntakna hong hiam ding hi. Na maban, na level hong khanto ding hi. Amen. Simlei le thangvan ah zong thupina vaihawmna khempeuh tangtawnin na ngah hi. Tangtawnin na ngah hi. Nang bang kua dang om lo hi. Nang bang kua dang om lo. Pasian phat phot in, amen. Simlei le thangvan ah zong. Simlei le thangvan ah zong. Thupina vaihawmna khempeuh. Thupina vaihawmna khempeuh. Tangtawnin na ngah hi. Tangtawnin na ngah hi. Hong bia un. Hong bia un. Hong pahtawi un. Hong pahtawi un. A siangtho vanglian Topa aw. Sangpen Pa aw. Sangpen Pa aw. Hong liansak un. Hong liansak un. Aw nang bang. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang. Aw nang bang kua dang om lo hi. Nang bang kua dang om lo hi, Pasian. Nang bang kua dang om lo hi. Sangpen, lianpen, thupi pen. Sangpen, lianpen, thupi pen. Nang bang min ngaih dang om lo hi. Amen. Min ngaih dang om lo hi. Minthanna teng nang a hi. Minthanna teng nang a hi. Hong bia un. siangtho vanglian Topa aw. Sangpen Pa aw. Sangpen Pa aw. Hong liansak aw. Hong liansak aw. Aw nang bang. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang. Aw nang bang kua dang om lo hi. Na thilbawlzia lamdang hi. Na thilbawlzia lamdang hi. Na pilna suivuah hi lo. Na pilna suivuah hi lo. Na thupina a vuak aw. Na thupina a vuak aw. Na khutsuakte. Na khutsuakte. Topa aw. Topa aw. Nang bang kua dang om lo hi. Halleluiah. Amen. Na thilbawlzia lamdang hi. Na pilna suivuah hi lo. Na pilna suivuah hi lo. Na thupina a vuak aw. Na thupina a vuak aw. Na khutsuakte. Na khutsuakte. Topa aw. Topa aw. Nang bang kua dang om lo. Hong bia aw. Hong pahtawi ung ei Topa. Amen. A siangtho vanglian Topa aw. Sangpen Pa aw. Sangpen Pa aw. Hong liansak un. Hong liansak un. Aw nang bang. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Hong bia khat vei lai, Topa deihsak ni. Amen. Halleluiah. Hong pahtawi. A siangtho, siangtho, a siangtho. Sangpen Pa aw. Halleluiah. Sak un, aw nang bang. Kua dang om lo hi. Aw nang bang. Aw nang bang kua dang om lo hi. Tua i Topa tua khat vei lungdamna ko khawm ni. I zak kammalte tungtawnin i Pasian bang om lo hi. Amah banga biaktak om lo hi. Amah banga vanglian om lo hi. Amah banga phattak om lo hi. Halleluiah. Oh, rima karama seri Oh, rima ba ba ba. Oh, rima ma ra ma ra ma ra ma ra. Ka siamna ka itna khempeuh tawh Topa nangmah kong bia uh hi. Oh, ka nuntakna uh nang nangmah na hi. Ka manngeina uh Topa nangmah na hi. Halleluiah. Oh, rima ma ma ma. Amen, amen. A siangtho Topa, a vanglian Topa. Oh, hong it tawntung Topa. Na nasep ziate lamdang hi. Na thilbawl dante lamdang hi. A neu pente nong phawkna lamdang hi. Amen, amen. Halleluiah. Oh, rama, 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 rama. Amen, amen, amen. Hong pahtawi un. A siangtho vanglian Topa aw. Sangpen Pa aw. Hong siangtho pen Topa, a sang pen Topa. Oh, halleluiah. Oh, nang bang kua dang om lo. Oh, nang bang kua dang om lo hi. Oh, nang bang kua dang om lo hi. Tua sang pen Topa khatvei khut bengin pahtawi khawm. Amen. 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 Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. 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 Oh, ri ma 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 ma. Oh. I tak lote hong it in, a ta dingin nong bawl Topa, hih sang a lamdang zaw om lo. A tan hong bawl lamdang ei, a hong itna. I Topa hong itna lian. I Topa hong itna lian. Na vei na tagahte a liangtung pan na kawi in. Topa in it cihtakin a itte hi. Na kiangah a kibangin i Topa in hong it khawm hi. Itna sisan hong luang hi. It tuam hong nei lo. Amah a dangtak, a lunggulh, a itna a dangtakte tungah a maipha kilang diak se. Tuni-in i vei tagahte tungah, oh, khatvei lai. Topa hong itna lian, itna lawm lo. Hoihna khat zong nei lo i hih lai-in. Hoihna khat zong nei lo i hih lai-in. Itna sisan hong luang hi. Itna sisan hong luang hi. A hong tanta. A tan hong bawl lamdang e. A tan hong bawl lamdang e. A hong itna. Tua sisan ahi, pulak khawm ni ei. Tua sisan ahi ka lungnop a kipna. Topa itte hi hang ei. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang. Kei a ding aw ka damna. Kei a ding aw ka damna. Tua sisan hi. Mihingte it vangin aw a hong thuak a. Mihingte it vangin aw a hong thuak a. I mawhna liammate a damsak a. I mawhna liammate I liammate hong damsak hi ve aw. Aw, mite dia. Mite dia hinna lui a hong luanna. A dawnta ding damna tui. A dawnta ding damna tui a hong hi ta. I damna hi, halleluiah, amen. Tua sisan ahi. Tua sisan ahi ka lungnop a kipna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross, Calvary Cross a sisan hong luang khia. Kei a ding aw ka damna. Kei a ding aw ka damna. sisan hi. Eima ut dandan om in i leng zel a, ci khawm ni aw. David bangin i Topa maipha mah bel teitei ni aw. San lai a hong it pa. Lampial san a i om zong hong it lai lai. Hong it it mai Topa nangmah na hi. Topa i pa itna dan a om lo e. Amen. Tua sisan ahi. Tua sisan ahi. Ka lungnop a kitna. Tua sisan ahi. Tua sisan ahi. Ka kisat theihna pen. Oh, Calvary Cross. A kang ngei lo nuntakna tui hong luanna hi. I dawn zahzah ei a ding hi. Ka damna tua sisan hi. Tua sisan ahi. Tua sisan ahi. Ka lungnop a kitna. Tua sisan ahi. Ka kisat theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna. Kei a ding aw ka damna. Tua sisan hi. Kei a ding aw ka damna. Kei a ding aw ka damna. Tua sisan hi. Kei a ding aw ka damna. Kei a ding aw ka damna. Tua sisan hi. Na kiangate thupha na pia in. Jesu in amaute zong it mahmah hi. Jesu in ama itna tawh kizui in thupha pia ding a, a maipha pia ding hi. Lungnem in lamet pei kha in a om kha hiam? Ute naute, i dinmun kibang vet lo hi. Tuzan in lamet pei in na om pai kha hiam? Na vei na tagate lunggimna sintawlna a nei zong om kha ding hi. Tunin Jesu in singlamteh ah burdens are lifted at Calvary. Singlamteh tua van gik khempeuh Jesu in ah, oh, khencip khin ta hi. Na vei na tagate Topa in it mahmah hi. Nang hong it dan tektek in it ahi. Nang hong khuangaih dan tektek in khuangaih ahi. Nang hong maisak sang mah bangin maisak ahi. Nang hong it it mah bangin amau zong it it ahi. Oh, halleluiah, amen. Lungdam ung ei, nuam ung ei Topa. A bei thei lo, a kitat thei lo, a kizom paisuak itna hehpihna thak tawh nong tuam. Na hehpihna kote adingin manpha mah si Topa. Ka nuntakna bulpi uh hi mawk lo hiam Topa? Nisim ka nuntakna uh ah tua hehpihna lam hong lak den hi lo hiam? Oh, ka vekpi in hong tangsak in aw. Nisim ka nuntakna uh ah tua hehpihna in ka tha hong hatsak hen. Lo a thukte hong thongkik ta hen. A pai zo lote hong kalsuanpih ta hen. A tho zo lote hong thoksak ta hen. Lamet bei mite lametna thak hong guan ta hen. Amen, amen, amen. Ori ma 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 ma. Topa lamdang lua ei, kote nong itna, kote adingin na vaihawmnate lamdang lua ei. Oh. Amen, amen. Nong itna tate na mai-ah hong kile uh ing Topa. Na mai-ah kisak theihpih ding bangmah nei kei ung. Nangma phatna bek suangin nangma hoihna bek ka suang uh hi. Thupha hong pia ta in. Na nasempa tung panin ka san uh na kammalte, Ka innkuan ciat vuah, ka mimal ciat vuah, nisim ka nuntakna uh ah teci hong musak ta in. Ka khanggui uh ah teci hong musak ta in. Ka tu ka tate tung uh ah hong musak ta in. Hehpihna i huam tu le ta khanggui hong hisak tawntung ta in. Hehpihna khat kipan hehpihna khat a ban a banin a sang a sang a zek na tate hong hisak tawntung ta in. I siapa lamah na khutte uh zal vo le. Hih bangin ah Sia, hehpihna thu kitel takin ah hong lui thei ding. I Lai Siangtho sungah bel hehpihna hong puak Kha Siangtho ci hi. Tua Kha Siangtho i hong puak tua hehpihna eite lakah lakamte, leite, dangte zangin ah hong luikhia. I siapa zangin Topa in hong luikhia den hi. Zomite tampi tak tawh hong luikhia ta. Hong luilui lai ding, hong piapia lai ding. A khum penpen ei san theih, nuinui kawm mah in i san theih dingin i siapa tung pan hong luangkhia den mawk hi. Hong phulphul mawk hi, kang thei lo hi. Tunin i siapa thupha pia khawm ding hi hang. A cia ludamin khang tampi tak a ding kizom ta hen. I vekpi in thupha pia siahsiah ni. Halleluiah. Topa na tapa hangin lungdam ung ei Pa. Na nasempa hangin angtang ung ei Topa. David a dingin ka deihna a sem ding, ka lungtang hong tuak mi khat ka mu hi na cih mah bangin, hehpihna hong puak Kha Siangtho aw. Hehpihna hong puak Kha Siangtho aw. Aw, na tapa kam le muk, lei le dangte kum tampi tak zang, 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 zang lai ta hi. A ci a lu dam ta hen. Aw, kum sawtpi dam ta hen. Khanggui kizom in Topa, hih hehpihna thu amaute sung pan luangluang lai ta hen. Hori pa ma ra ma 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 ma. Hori pa ma ra ma ra ma ra. Ka tu ka tate uh khanggui dongah Topa, Zomite tungah hih sathau nilhna ZCA pawlpi tungah om ta hen. Innkuan mimalte tungah om ta hen. Hehpihna hong puak Kha Siangtho aw. Hehpihna hong puak Kha Siangtho aw. Hih na tapa tungah na sathau nilhna ZCA pawl tate tungah hih thupha lianpi Jesu na kim ta hen. Jesu na kizom ta hen. Jesu na luangluang ta hen. Ta hen. Ho ra pa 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 pa. Amen, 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 amen. Lungdam lua ung ei Topa, lungdam lua ung ei Topa. Lungdam lua ung ei Topa. Lungdam lua ung ei Topa. Oh. Topa na kammal Lai Siangtho sungah ka mu hi. Hehpihna hong puak Kha Siangtho ci-in ka mu hi. Kha Siangtho aw, nong puak hehpihna thu kote zaknop tel theih, sanziau theih dingin na zat sathau na nilh siapa hangin na tungah lungdamna kong ko hi. Kha tampi in ah Jesu khephung zuan khin a, a tul a then tampi takte nangma kiangah na gelsa om bangin siapa kam le muk zangin ah nangma kiangah sam lai ta in. Kum sawtpi hong dampih dingin a cidamna, ludamna, khansauna thupha hong piaksak ta in. Lungsim kikhat in ah amah adingin na hehpihna kong ngen uh hi. David bangin a teek a vuai dongin maipha hong piaksak tawntung ta in. A tu a tate Topa maipha hong piaksak tawntung ta in. I siapa in ah ei teng thupha hong pia henla, tua tawh tu zan i hunte a mansak hi ding hi hang. Lungdam ung Topa, hehpihna thu ngai dinga a hun le a pumpi khensat ngiatah hong pai a tate tungah Nangmah hehpihna bukim Jesu min tawh tung ta hen. A maban uh a kikhak khempeuh tua hehpihna vangliatna tawh kihong khengiat ta hen. Leitung vai-a a piang zo nawn lo ding, mite in zong piang thei nawn kenteh a cih lamet ngam lo khempeuh tuni-in hehpihna thupha Jesu min tawh tung ta hen. ZCA pawlpi Jesu min tawh thupha ka pia hi. Siateng khempeuh Jesu min tawh thupha ka pia hi. Upa makai, numei makai khempeuh Jesu min tawh thupha ka pia hi. Pawlpi bup khempeuh Jesu min tawh thupha ngaina cidamin gualzo ngiat ta uh hen. Tu tungtanga a kipulak kammalte pawlpi a ding le mimal a dingin Topa nangman hong hingsak ngiat ta in. Lungdamna le pahtawina khempeuh nangmah hong pia in. Jesu min suangin thu ngenin kiampa Pasian aw. Amen. Amen. Sagih vei i thuphate kipsak khawm ziazia ni ei, hun li sungah i zak tun. Khat, nih, thum. Halleluiah. Khat vei. Halleluiah. Nih vei.